Welcome to the leading site news. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethanponji abang neli Sami Sermilin Terapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphanta kardom pipajir-iklo, kardom. Ingdeng 68 aphong Nihang Longri Baptist kachelang amei ningkan 1 ameipi lapen nimarli ningkan 50 Jubilee katalon. Nihang Karbi Baptist Association, NKBA, Kaparlo Area Theripo achiklo niphai 21 pen niphai 24 arni an Nihang Longri Baptist kachelang amei ingdeng 68 aphong ningkan 1 ameipi lapen Nihang Longri Baptist nimarli kachelang amei ningkan 50 kechok Golden Jubilee mate Sertalin amei mesen pen pachunpon. Pini la nimarli atum a-Jubilee lo kedi ningkan 50. Non an nangtum la mondoli ko-an nangchetongdun? Mondoli dak total ke ko-an? Total 32 do. 32 fellowship pen pen. Fellowship pen pen. Fellowship ko-an do? Fellowship phli, oh, pho do. Pho, fellowship pho do. Fellowship pho pen pen 32 mondoli do. 32 angbong pen mondoli ko-an nangchetongdun? Mondoli 30 abang nangchetongdun kedi. Mondoli 30 abang nangchetongdun. Laso angbong pen delegate, visitors atum nangchetongdun abang ko-an do? Delegate atum 200 thakthak nangchetongdun lapen visitor pen non 300 do. Kalang. Nangchetongdun. Mek pachunji aphan nangtum pipilo chesik chedam? Kachesik ke lason nelitum la bahera pine kam do, kam pine nelitum kangdak. Lapen dorde ahin ke kachirung, edon pen 1000 chirungponlo. Lapen sang lin kep kep chirungpon. Lapen la jirpi jirpo atum nangrapdun atum do. La rat kachari asong atum he, la atum. Number one atum la, pini adon aphai don ko-an bang doji? Don 50 an do. Hemcher hemplak pen. Do. Nangtum la edon don chirunglo? Oh, adon tin ta chirung eh. Lapen la per head ja chirung chirung le? Lason ya chirungre. Edon pen 1000 chirunglo. Lapen la kam konatsi kang kedum ma lahai ingdadunlo. Pen dorde phuphean abang ke la jirpi jirpo atum nangrapdun atum do. La pandal ladak lang mesen nang lang, nangtum ahin pensi. Oh. Keklempon pu. Kalang. La pandal la nelitum methangsi chikimlo lapen la ajahak atum aphan la hajira pine chepon do he. La keklem expert muchocho atum aphansi cheponlo. Lapusi nelitum patanglo. Oh, pini ke isi prekjak arni asonlo. Lapen arni kethe asonlo nelitum dak Nihang Karbi Baptist nimarli kachelang amei. Pini ningkan 1974 pen pining an 2024 aningkan, aningkan 50 arta nangchoksi. Itum Sertalon a-Jubilee nelitum pini ning arong pen talonpon longlo lapen monit kachetong dopik apotsi ning arong parpiklo. Lapen kedamtang labangso amei kecheng pen pining an nangkejapipon abangpi atum akeklem akeme lapen Arnam ahirjume akerap akerai kedokok pen apot pini lapu-an arta nangkechok long pen nelitum Arnam aphan akero kipilong apot ning arong parpiklo. Mondoli 31 fellowship pen pen, fellowship pho do. Nimarli atum ene pen ke do-o mondoli si ajahak ke ong-e ajahak ke do-o pen apot neli exact ke nangthan thekthe setame penang an animarli do. Member fees nangpi atum an? Oh, member fees ke nelitum inut pen sika 10 si chi-enpon. Kachesik kachedang ke 2010 pen. la, itu la, kave atum aphan nangtum pini penlong-e pini pajirpon. Pajirpon. Labangso pirthe along pen che-otang atum aphan anta long-e chepajirpon pet. Armu bang an bang chetong noi. Armu bang 2000 sose chot an kechetong nangchebom. Labangso program penap puji. Labangso amei ke penap puji. O, penapsi juji, a-Jubilee abang ke pini arnisi ave. Labangso la longri ke aphrang ke kecheng kopi mem ta pen. NMBAF pu angbong ke. NMBAF pensi non NLBKA pu le he, general atum ke, seta women atum abang ke NLBNKA pusi chi-irpon. La NKBA angkang along ladak abang ke sub center ko-an do non? A sub center pu ajat ke hini vet bon. Hini vet, kanan ni. Koilamati isi lo, isi ke ladak. Labangso asai kepachunji aphan nangtum ko bere tangka mahat kachinghon atum, methang mondoli pu tangka mahat mane kachinghon atum do. O mondoli isi pensi nimarli atum lapu kachepethek do. Mondoli isi pen 6000 lapen mondoli so mo pen pulo fellowship atum ke 3500 si nelitum chirung ponbom lapen ke ningkan isi pen inut animarli 50, tangka 50 chirung ponsi nelitum labangso akam pechunlo. Lapen mondoli la 31 angbong employee atum pen nelitum aphan nangcherap nangchetodunsi labangso akam abang ke mesen pen pechun longlo. Labangso mondoli abang ke lake only la Nilip along angkang kedo atum anchot kaprek Nilip angkang kedo. Nilip angkang do-an pu ta kali. Labangso area mo pen pulo, Nihang Longri Baptist kachelang amei pu anchot Panjan a area le belek, Hirhiri area belek lapuson. Karbi Catholic Sarma Asong mate thihek pen KKSA Nangmili Mission Center along aphrangsi amei peman pon. Aning ahinghak kedo adim, kroithit, ning runhuk adim, ning kethe, ning kethe thektha. O Hemphu Arnam, bang neliphan, nelining nepangsam apar. Lakha 24 Arnam Rongpi ahavar arlo kedo Bornirja Langmili Mission Center along niphai 22, 23 lapen 24 an pardun ron pen aphrangsi KKSA amei ketalon pon. Bornirja ahavar arlo kedo Langmili Mission Center, Saint Francis of Assisi akardom hem along Langmili Mission Center atum chingrumsi Karbi Catholic Sarmar Asong aphrangsi amei talon pon. Arnam alam kethan kimum pon atum Reverend Father Samson Teron, Reverend Father Nicholas Terang, lapen kaprek mondoli along arpu kedo atum chetongdunsi alir acham pidun. Arnam Langpi pen Simeon Rongpi nangkelo abirta, The Leading Site News. APHLC IT Cell Ajit Rongphar aphuhingno pu Daniel Rongpi karbok aphuthak diya nangchohangvek nangji pusi sodak pen pachini pon. Rat chari asong kapathe ajoine hem isi mate donrap angbong anta chipume chipuno alam kachipu ajok mate kachisorsar pen ajok hem isi angbong anta chipalom ponpe. Lasonsi kedamtang There niphai 21 arni APHLC IT cell Ajit Rongphar ta MP kilik along BJP pen karjapdun Amarsing Tisso pen Dhansiri MAC Tilottama Hasnu amohor social media along kachethangdundet ajok Diphu Police Station along BJP asong klembangphu bangphi atum angbong pen lamhoi pidetsi hem kangsam an papondetlo. Bonta APHLC abitung atum police station an damsi lamklar pidamsi puthot kejokvan longponthulo. Sita menu tuma sar J I Kathar ave alang angsong pen chingkidunlo. Lapen nelitum matami alangtum chingki chethanlo. Lasi alangtum abangke pini non aphong non apor abangke nelitum IT cell aphan abangke hem kangsam abangke thapthedet. Lake nelitum kehailo pusi nelitum chiproplo. Nelitum aron pen chedandunlo. Aron pen chedam pen apotsi aron pen nelitum hailo. Sar J I Kathar anivan kani do knowledge is power, kachini kachetong. Hala pen sar kachini ateng pen nelitum chingki than pen alangliphan unconditionally si nang rihai ateng. Lasi alangli nang SP tame dak vanglo, nangchingkilo nelitum aphan, nangchingki nangchethan pen ajoksi pini nelitum mesen me-et pen non nelitum Rongphar sangho abangke kejok abang longlong. Lalu lapen neli kepung thuma lapu henlo, BJP along kedo IT cell atum. Alanglitum inut abang nelitum aphan non hejong ining choi alam kalilo. Alangliphan mo asar bura aphansi kepare. Mo jongsi nangliphan police ma arjulu pulote la nangli supo kaphu hinu than nunde pusi. Asar bura kalima kalang. Seme alangli kaphu hinu kali. Mesen amonit ko koma abang pusi than. La alangli men lake neli pupelo. Sitame alangtum angbong. Seta alangliphansi kipu di, nelitum ke donlo pu kachipule he. Sitame mo police ma arjulu te alangliphan ke aphu hinu pule nangthan dunde pusi. Amat neli counter dundelo, nangli kipusi ason ke neli hailo mati. Alangli ke aphu hinu mati. Patahini hospital, pene, hospital damsi, pene, doctor pen selang MC ta kevang ta. Alangli mesen ke ante. Seta alangli mesen ke di. Mesen ke. Te lapuson ke alangli ningje ta nangji apotlo. Mesen se puson te non ason ke arjap thekthe ke. Oh, lasi lapuson abang nelitum ta ning oilo. Itum Karbi hian, Arleng hian di, lapuson abang keklem abang lason alam keningje abang ke lake kahinopik alam lo pusi neli mathalo, lasi nelitum mathalo abang thandet. Lasi lapuson kevangthu arni, kevangthuji arni abang lapuson chipupedet nangji, itum Inglong aso hian, ajat a party along le do pusitame, Karbi mate Inglong akhei pu labangso akanghon abang ke itum dosi akaheno alam nangji. Nangtum abang pupene. Lapen isi alam ke pupun lang. Pini itum langdam sinang. Di, ilitum Karbi aphan abang ke nepthek lapu. Seta non hejong alam Mona Chauhan abang ke di, itum chini. Alangli Karbi Anglong aphansi kangthok mati. Karbi akhei aphansi kangthok mati. Ta alangliphan pini arni arrest thek. Ha? Lake therak meme alam. Terus Karbi Anglong la, Team Karbi Anglong kejat therak nangji lake. Therak nangji lake, therak vek nangji lake. Karbi akhei abang kangthok. Labangso kangthok alang chakding. Chiven vedet lo ma. Bang ingthok prak ta chakding lo ma. Chiven vedlo ma. Therak meme alam. Ko-an sa jakong phelong lake. Jakong pavepinlo Karbi Anglong. Non Team Karbi Anglong jakong pavepinlo. Therak meme alam. Mona Chauhan akeng best ko nangji. Methang le jiman CEM pu chipu ta, MP pu chipu ta, CEM, MLA pu chipu ta, EM pu chipu ta, lake therak meme alam. Lasi bang nangpangthok longpok sorkar aphan itum isi terek dek nang Karbi Anglong. La netum chikroi, chikroi, netum lake kroikre. Lasi nangtum angbong. Non make case ke pabon pon ke kan. Non make alangliphan case pabon didal. Lasi SP sir abang samjin mensi lamchak nangchipidunlo. Alangliphan netum ta chini innocent la. Ne chini pame. Komat abangphu amen pensi case kepilo, FIR kepi? FIR kepi abang ke Tilottama. Hala, MAC lo bodi, Dhansiri MAC lo bodi, alangli si FIR kepi. Lapen ke dak Diphu thana, dak Lurongso thana ta Sarim Teron pen alangli FIR chini. Lasi itum di tarlip lo pen longlo he. Amatsi nelitum ta alangtum aputhak against, hala BJP IT cell against aputhak ta FIR pilo, labangso FIR ke alang menang denglo. Lasi neli ala DS, SP sir along pulo neli isivet si akangsai pi. Borsad aphan. Sitame non election period ahut abangke nangtum lapuson photo langno abangke nangtum upload iknon. Hala BJP ta upload lo, BJP ta nangtum mata la jere no. Athema lason photo langno ka-upload ke. Dei, nangtum aphan society le lagi. Nangtum Karbi Anglong. Mimi det ko society ma mimi det. Mastin na troi demo ahok. Lason photo langno ke-upload pen nangtum aphan mimi. Lake ahok alam. Lasi nelitum kroilo, lasi nelitum IPCL atum aphan ke nelitum ke ingsamjin mesi nelitum kedamtang le kam klem, kevangji an ingsamjin mesi kam klem dei, ahok kopima, kopisi akechok ma lasi nelitum IPCL atum ke pini arni kam klembom lang. Sitame non adihu abangke alangtum excess dem, ang ang likjat. Itum asar J I Kathar MP aphan, MP candidate aphansi, itum ala Rita Kramsapi, ni Rita Kramsapi aphan alangphan aphang pardon ta. Alangsi keklem aphrang lake rat det ta chini lake theklong lake. Mei sai jokje la nelitum IPCL atum sitame, inut banghini atum abang, ini chekhang le masi lurun ko. Seven percent paya kita. Almang na. Lapen lason thaksi dolang. Latum fake account pen kam keklem dei. Lason dolang. Lasi ne. Sitame nelitum ke Arleng atum la account check pamalo klem lake. Arleng atum po, nelitum ke Arleng atum hanya si case pidetlo pote latum khobat dei pu. BJP along le do pu sitame latum Arleng apotsi nelitum case pidet latum khobat dei pu. Kesung ke Arleng pu. Hala abangke nelitum APHLC along kedo lake. BJP along kedo Karbi atum aphan, BJP along kedo inglong akhei aphan ke nelitum kachinghon abangke do. Athe nelitum ke inglong akhei si klem penak mati. Masi halaso kanghon pensi nelitum pini arni FIR pipe nelitum. Lason klem thap the nelitum, nangtum nangtheklong. Sitame non abangke alangtum si klem aphrang, anke alangtum si ko FIR nangpi. Inglong aso pu, aso kanghon kavepin. Lahan. Alam ta, mata abang pusi nangli sopo ke aphu heno pu nangkipu. Thanda achok. Amen pachini. Labangke neli mehai lo, Daniel Rongpi pu jalo hedi. Lasi neliphan hangjoi si, neliphan lasonsi, media angno ta lason le ningje non, neli, nesopo ke, mane aphu heno pule, nang media angno ningjedun pusonsi neliphan nangpithak. Mane neli pun saro ke dei. Amatsi alangli nangthakdun amatsi la medical ta kepontang, check up damtang, yaptang pu amatsi, alangli ta kodu thuya ya, pi abang. Komat abang pusi nangli sopo ke aphu heno pu, pu ha? Daniel Teron. Daniel Rongpi. Lake neli mehai lo. Alangli kedo ke Rongli si kedo. Alangli. Nelitum ke don yan lo neli ni, neli ni sarpi asopo lo. Ante nangli sopo aphan lapuson nangkipu pipon nangli ma, pilo pu no. Neli abangke puji abangke lason nangkepupi abangke kopi apotsi nangkelang selet ma, ma koson ma pu abangsi neli nang kipu kangtung. Anke neli sopo ke aphu ta ne, aphu heno ne jat ke. Itum chini. Chini pame, madu ta chini pame. Jongsi aphu heno puson tangte, non ason ke arjap di ke mati. Damthap damthui ke mati. Ako APHLC ITCL ke klem un-e dei. La matha peme pensi labangso alam ke nangpu nangji apotlo. Lasi labangso ne kipu kangtung abang ke lake lamklar abang nangpipek nangkokpo. Athema ne non iphu heno ne pin pensi lam ningje thek peme, an ta chu thek peme, lapen matha sita mai matha peme thek abangphu aphansi lapuson nangkarbok ke labang ke diya nangchohangvek nangji. Yes, ahok alam. Lake diya nangchohangvek nangji, ening samsi lake. Lake de ekdom neli ta ning oi tik alam la. Lasi amohe ta neli pulo ke dei. Amohe ta neli pulo ke dei. Nang majok a-party along le do pusitame lake khei kachinghon abang ke do nangji pusi. Lasi non ke la alangli ke APHLC si do alangtum ke. Laso pen apotsi la alangtum ke BJP, alang ke APHLC. La APHLC along kedo apotsi aphu heno pu nangpulo ma. La matha memelo, arju memelo. Arju memelo. Alangli ke ekdom mesen amonit, nelitum active amonit lake. Kadokave rong, berong thap ta arju tame. Lake. Oh, ta lapuson kipu abang ke dei lake. Memedet alam lake. Lasi nelitum ning duklo sopo. Ya, arjulong lok pen ning duklo. Lasi ne counter dunphit lapu nangli son keni chokche ko Rongpi Sangho pu neli pu na. Ahok alam la. Non malom rat chari asong arni vangsi tomon kejap keprekjek asonsi natnat rat chari asong angbong artu kachivung kachesan arni vangsi birta keklangpon thekponlong. Lasonsi Bokajan LAC constituency pen Congress I asorkar ahut MLA kemandun abang Klengdun Ingti ta Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma arideng pen BJP amafla charvakdunsi Congress pen chepadipon. Lapen Nilip pen kedamtang ahut Aam Aadmi Party AAP pen MAC kethurdun abang Elias Phangcho ta Aam Aadmi Party pen che-osi BJP along chepa-okdun. Sarihati along APHLC atum Sixth Schedule awareness ajaimek kedengpon. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Sarihati along LP School pathu aklam along Therepo achiklo niphai 22 arni APHLC atum pen vote kerek amei pemanpon. Mei kacharipon abang APHLC Sarihati polling station meiphu Anand Ronghang pensi mei chariponlo. Laso amei along APHLC tiripidun meiphu Rajesh Tisso, kongchunbang Sarkiri Rongphar lapen lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Panong Phangcho. Anparta Nilip along kethe kiding atum pen chenglok rong asar lapen kebi kethe riso ejang rong arat atum chetongdun. Mei along jasemet APHLC asong pen MP kangvai along kachepahaipon thekji abidi sore chethan chimumpon. Pini abirta lapu-an si kangtonpon iklo, nanglangdun ikbomtha The Leading Site News. Dome thakme, kardom.